Onorár sámne bicí perecanir sáñte házir óiyi. 50 zonor uore manúic, maiyafuain, morotfuain, receive call hoóde receive call ottu ki gorí felaiyé, dóri felaiyé. Welcome to MS Arakani YouTube channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añárar Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dustó ahbab ókkol, bái boin ókkol beggín bála asón, aram asón. Allah onorá beggúnore bála rakók, aram rakók. Bála rakíballa, aram rakíballa hás gorí dua gorír. Onorár sámne bicí perecanir sáñte házir óiyi. Yiántun hóbor faidde 2-3 dinor bútore Malaysiar modde 50 zonor uore manúic, maiyafuain, morotfuain, receive call hoóde receive call ottu ki gorí felaiyé, dóri felaiyé. Malaysiar hékuli eriya. Éçe uggúa maiyafua Busidongor morotfua, tará bou zamai duizon, fuain sairzon. 250 lok thiañ diyóre Busidongottú giyé diya. 250 lok thiañ diyóre Busidongottú giyé. Toi honó dhoilla okule foóñsi faijjé dé, Malaysia foóñssi, eddúr mazé dóra hái giyé goi. Te ehón fúnidde, er Malaysiar modde maiyafuaindóre raké dé mikká, morotfuaindóre raké dé mikká, fuain raké dé ar mikká, en hoilé. Te tóile ehón fuain gínottú no keén laibó? Maa baf ezzone lon no faidde óile, bouwóttu no keén laibó, zamaiye lon no faile, fuain gíne lon no faile, bafottú no keén laibó, bou de fuain lon no faile. Ót faiyé né báiyain, ar Malaysia ziyór hoilla no to zano. Toi ítalla hás goríyore bicí bái boin ókkol añár hás amma dorhás gorér, onoráre hoibálla hoór, dua dorhás gorér. Fottí bái boin de hás gorí Malaysiar modde aró zedún manúic ziyór hánar modde asé, toi ítara beggín añár uggúa hálato báiyor bou yó goto haliya dóra háiye. Toi hálato báiyor loi giyé dé no maiyafua bola dori gorí giyé goi diya. Cúna háni besi gorí añí aijja ín boi bola dori giyé goi diya. Te maiyafua íba dóra háiye goto haliya. Te tóile báiyain ókkol hás gorí maiyafua hí boóite Muhammod Korimor bou, Moulana Korimullah Korim, Muhammod Korimor bou, íba óite aró zedún maiyafuain morotfuainore dóra háiye dé asé. Ziyór hánar modde saitó dó zai no fare, amne samne sai dolai ói no fare buli hoór Malaysiar modde. Ei hísafe hás gorí fottí bái boin de hás gorí hé thaimor sáñte onorá ki goró? Dua gorón, zene Malaysiar hókumote zene giya goré manúic ókkol UN ore gosái de, UN gólto de, taráre hára hára iri di féle, yíanor hédayotolla dua goríban deri. 5-6 bosór dóri giyé nili no fare dé asé buli hoór. Ót faiyé né ze hotá. Fottí maiyafuain morotfuain de fañs ottó nomás foriba, onorá ehtemam goró. Zedún maiyafuain morotfuain Malaysiar ziyólor modde asé, eilla tháre ziyólor modde asé, zetó mikká ziyól hánar modde asé, fottí mikkáttu zene hára hára tará nilit fare, hókumotore, hókumot walar Allaye zene rahám dil banai de. Fottí ezzon yían Allakke hás gorí dua goijjón. Allah hás gorí tui beggúnore hom cómor modde bairot faribálla toufik dan gorón. Zedún arbabe hókumot asé Malaysiar óite oinno decór, beggúnore Allah tui rahám dil banai don. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.